bedibene kwilinge lokonyusa imali eza kuncedisa xa kukhotshelwa inkomfa yama-26 yolutsha lwe-ANC kazwelonke. Kaloku oluphiko lolutsha luza kudinga into engapha kwe-18 million yerandi okubana luchophele inkongolo eyimpumelelo. Ukanti ke iza kuchopha ngomhla wokuqala ukuya kowesine kuJune eNazareth eGauteng. Ethetha namajelo endaba ke ngaphandle kwale ndibano, unobhala jikelele we-ANC ucacise isizathu esikhokhelele kubeni ubekho ulibaziseko kuhlangahlengiso lwekhabhinethi ethi yabhengezwa ngumongameli Cyril Ramaphosa. Everything thus far went very well. The delay in the main was the fact that we had to get people from the provinces, amend the list, and change people and negotiate for others to step back and give us space to appoint some of the comrades who have appointed, the president have appointed, and president have requested that he wants those comrades to form part of this energy-driven reshuffle. Abaququzeleli bale nkongolo kazwelonke ye-ANC Youth League ejonge ngamehlo abomvu bamile kwelithi baza kwenza konke okusemandleni ukufumana imali efunekayo. The last Congress budget that we had estimated our National Congress, inclusive of accommodation, transport, venue, etc., at about 18 million. So that was last year's budget. So obviously it's a new year, prices change, things change, so we'll then be able to see what our new budget will be. Ufikile Mbalula uthi umba wenzelwa ngqesho ejongene nabantu abatsha iza kufuna kubekho igxathu eliza kuthatyathwa yi-ANC Youth League nabezoshishino. Ndingwabongile Dumako kwindaba ze-SABC eGauteng.